Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-akini s lɛejlan kan, anda bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli yeffeɣ-d usali akkagi ass-akini n wass lexmis ɣef lewhi n 1, i d-iqqaren belli timlilit-nni gar la JSK akk terbaɛt n Ṣafa Lexmis, Xmis Melyana, neɣ Ṣafa, amek i s-qqaren, neɣ Skaf Lexmis, ur d-tili ara. Di la page Facebook n la JSK i d-yeffeɣ usali-akini, ur d-tili ara, wexxren-tt i teswiɛt nniḍen, ur d-nnan ara d acu n ssebba. Ad d-nini kan, niqal yeffeɣ-d usali amezwaru, yenna-d belli timlilit-akini ad d-tili deg unnar n Ɛin Defla, umbeɛd rran-tt-id ar Blida, umbeɛd iḍelli yeffeɣ-d lexbar bac ad urarent trebbuyaɛ-agi Skaf akked Skaf Xmis Melyana akked la JSK, ad urarent di Cclef deg yiwen unnar, anda akken i d-nwala la vidéo, imi sbeddlen waḥed n ɛamayen ayakini le tartan, yesɛa, c'est une clôture, lḥaqiqa, d lgaryaj i s-xedmen. Donc, ur neẓra ma d tagi d ssebba i fi tuxmen, le tartan d lɛali-t, mais lgaryaj, la protection, les joueurs, ayen akkit, icba-d Rebbi d ayen ixuṣṣen. Donc, ɣef wayakini, nniɣ-as ad ken-id-xebbreɣ belli timlilit-akini tettwawexxer s wudem unṣib i wass nniḍen, anwa ass ur neẓra ara. Voilà, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-d-sɛeddiɣ kan dakini, aql-i seddaw lestad, seddaw bunnar umenzu n novembre, aql-i dakini, u diɣenni bɣiɣ ad awen-id-sekneɣ tassirt-akini, malheureusement, i d-tettwalim akka dakini. Muqel kan, muqel kan rrif-is, sersen-as tassirt, ma tuɣ-itent d rryac, ula izedgan iɣuraf, d wiki d iɣuraf. Voilà, iɣuraf d imeqqranen. Voilà. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.